Garam, bahan dapur yang sering kita anggap sepele, ternyata punya manfaat yang menarik untuk kesehatan, terutama saat batuk. Ketika kita berkumur dengan air garam, itu bisa membantu meredakan iritasi tenggorokan. Garam memiliki sifat antiseptik yang dapat membunuh bakteri dan mengurangi peradangan. Selain itu, garam juga membantu mengencerkan lendir, sehingga lebih mudah dikeluarkan. Namun, penting untuk diingat, ini bukanlah pengganti pengobatan medis. Jika batuk berlanjut, sebaiknya konsultasikan dengan dokter. Jadi, lain kali saat tenggorokan terasa gatal, coba berkumur dengan air garam. Siapa sangka, bahan sederhana ini bisa jadi solusi praktis untuk meredakan batuk.